Keluarga kami adalah tim oles baby sehat tanpa obat. Kalau bunda tim yang mana? Cukup modal di bawah 25.000, bunda nggak perlu sering main ke apotek. Yang pertama ada Babyo CNF untuk meredakan batuk pilek bagi anak. Yang kedua itu ada Babyo Itchy untuk mengurangi rasa gatal bekas gigitan nyamuk atau serangga. Yang ketiga ada Babyo Tummy untuk meredakan perut gombong yang sering sekali mengganggu di tengah malam. Jadi Babyo ini adalah solusi tepat sebelum minum obat. Oles Babyo dulu. Tenang saja bunda, ini sudah halal dan juga BPOM dan juga sudah dermatologi tested dan juga sudah dibuktikan oleh Aurel Hermansyah. Yang mau samaan memiliki Babyo Essential Oil ini tinggal oles-oles saja, tidak perlu ribet. Check out sekarang juga di pojok kiri bawah sebelah sini, harganya itu tidak sampai 100.000 ya.